Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom saib sawv daws qhov si yom. Kuv ntawm no yog Luj Tuam, hnub no kuv zoo sab has tas tau tawm tuaj ntsib mej txhua leej txhua tug hauv huab cua no. Kuv zoo sab tas kuv yuav muab ib txuj kev paub lossis yog kev kawm coj lug qha rau peb txhua leej txhua tug uas has tas peb Moob nyob hauv lub qab ntuj khwb no. Kuv qhov video ntawm no kuv tsuas yog coj lug qha rau peb cov uas tsis tau paub hab cov uas xaav paub hab xaav kawm xwb yom. Kuv tsis hais rau cov uas paub lawm hab cov uas tsis xaav paub hab tsis xaav kawm na yom. Yog leej twg saib txug kuv zaaj lug no, yog leej twg paub lawm los thov zaam txim tsuas ua tag qha rau peb tau kawm. Ho yog leej twg tsis tau paub no los leej twg ho lug noog kuv pav thaum pib txug thaum xaus na, mej ho li paub txug yaam uas kuv yuav qha no yom. Ho yog leej twg tsis xaav saib no los tsuas muab swb dhau mus tod es saib tsuas lwm yaam lwm hom uas mej raug mej sab mej xaav paub hab mej xaav kawm na yom. Ntawm no kuv zoo sab has tas kuv yuav lug qha mej yom, peb Moob mas feem coob mas ib yaam uas nyob huv rau huv tas Nyab Laj ne, Suav ne, pem heev neeg, luag pem yaam neeg, luag pem heev neeg uas luag vam meej lawm ces luag twb kuj qha ntau ntau tham ntau ntau kawg, tab sis peb Moob uas tseem nyob lub neej qub qaab, lub ntuj qub qaab uas peb ua lub neej qub qaab no ces peb feem coob yog peb yog Moob uas tsis tau paub txug qhov kev ntawm no. Peb txawm saib txug los peb tsis paub puab lug ces peb yeej txhais tsis los coj lug kawm, peb yeej noog los peb tsis raug sab na yom, peb noog tsis los, peb tsis paub tas yog puab hais dab tsi, peb tsuas yog pum daim duab xwb, peb noog tsis los puab yuav lug tas yog puab hais dab tsi, coj siv li caag, coj yoom li caag ua hais li ua tau, coj lug noj coj lug haus na yom. Ces ntawm no kuv zoo sab tas hnub no kuv tawm tuaj qha peb tas ib yaam peb cov Moob na yom, kuv twb pum Suav pem yaam heev neeg puab ua los lawm ces kuv txoj txoj qaab taug taug lw tam sim no los kuv kuj ua los ua me ntsis ua dog dig xwb, tsis tau yog keej keej, tsis tau yog txawj txawj paub paub li luag lwm leej lwm tug hab. Kuv paub caag los kuv thaam li caag, kuv paub caag los kuv coj lug qha rau peb li caag ua. Yog tug paub lawm no los ho tsuas qha kuv, yog tug tsis paub no los sis nyam txug no los ho tsuas xyaum tsuas kawm uas peb sib coj sib raws coj lug ua kev kawm kev xyaum rua peb lub neej tom qaab tom ntsis na yom. Ho kuv xaav qha no ces yog ib yaam uas peb Moob na yom, peb lub neej qub qaab tam sim no ces los sib txom nyem kawg hab kuv xaav tas peb ua neej nyob ces qhov uas yuav ntaus los lub hauv ntej ces yog nyaj xwb na yom, nyaj xwb ces peb ib puas tsav yaam peb khwv tau peb muab tau coj lug ua nyaj, tab sis kuv pum tau has tas tej nyem paaj xyoob paaj ntoo tawg tim tej roob tim tej haav los sis nwg twb yog nyaj txag si los nwg poob dawb poob do taag lawm. Ces kuv xaav qha peb tas peb yuav yug yaam, yaam no, yaam no no ces yaam muv no yog coj lug moog ntxais tej miv paaj xyoob paaj ntoo tim tej roob tej haav coj lug ua nyaj txag rau peb siv twb yog ib qho kev. Kuv saib, mej saib mas tsis paub, kuv saib mas twb yog ib qho kev zoo heev hab yom, paab los peb ntau qhov hab. Li ntawd ces yog leej twg xaav paub txug peb qhov kev kawm uas yug muv no no yom, ces nkaag lug no kuv maam qha mej zuj zus ib qho rau qhov has tas thaum pib moog txug thaum xaus tas mej xaav yug ib xub ob xub peb xub 10 xub txug 100 xub muv no es mej yuav ua li caag hais li yug tau no ne yom. Nyob zoo ne yom, cov no mas mej tsis paub tes hais li cas tab sis peb mas peb hu tas muv no ne yom. Peb hu tas muv no yog ib yaam leej twg xaav paub txug kev uas ib yaam yug muv moog ntxais paaj ntxais zib, ntxais paaj xyoob paaj ntoo no, yog leej twg nyam raug no los ho txoj txoj qaab hab tuaj paab txhawb nqaa kuv hab es kuv li muaj tas lub daag lub zug coj lug qha peb sawv daws kawm, qha peb sawv daws yug na yom. Leej twg nyam raug no los ho tuaj noog kuv zaaj lug no ua peb kev kawm ua si. Ho yog twg tsis nyam no los tsis ua li cas na yom. Ntawm no na yom, ntawm no mas yog ib nam mus, ib yam li cov tsib hais tas, Nyab Laj hais tas một cầu ông, ntawm no yog một cầu ông. Đổ, txaus, txaus hais tas muv ne, zib ne, mov ne, miv nyuag ne nyob huv qhov si no ntawm daim nam muv no no na yom. Ces kuv zaj lug tsuas hais ua li no ua ntej rau peb paub tas ua ntej no ne ces kuv yuav lug tham qhov kev yug muv coj lug qha rau sawv daws paub no xwb yom. Ces kuv tsis tau tham ntxawm ntxawm, kuv los ib yam hnub no ntuj los yuav lug nag hab ces maj maj hab ces kuv tsis tau tham los ntxawm ntxawm lug qha peb los sis pem zaj lug tom qaab kuv li mam muab hais tas tham coj lug ntxawm ntxawm hab kuv yuav ib yam ib zaj lug kuv tham ib txheej mus, ib zaj lug kuv tham ib txheej mus tas peb yuav ua caag ua li yug tau ib xub muv no nrug peb nyob thawm naj thawm xyoo tsis tsiv li na yom. Thaum yog laug mas yog laug yug, yog laug yug tas tej thaum mas puab nyob thawm naj thawm xyoo hab, tej thaum mas txug lub sij nyob puab nyob, txug lub sij kawm tsiv ces puab tsiv lawm, tab rov qab txug lub sij nyob ces puab mam li rov qab lug nyob xwb. Ho tsis ib yam li yug nyiam nrug peb nyob thawm naj thawm xyoo, peb txug qhov twg muv txug qhov ntawd los yeej tau tag nrho li no na yom. Ces ua tsaug rau peb ib tsoom saib ib tsoom noog sawv daws na yom, peb mam tsuas sib ntsib dua pem zaj lug hab pem txheej lug rau tom qaab na.